Hari malam batiupan, patang batiupan malam. Siang babilang hari, patang batiupan malam. Lah tibo di ari nan sari nangko. Ba kalaluan di ari nan sari nangko. Ari elok kutiko baiak. Janji batapati, kara bamuliakan. Labuah nan golong lah batampuah, jalan nan pasa lah baturuik. Arak iriang sapanjang jalan, tibo di simpang alah mangelok, alah tibo di laman tanggo. Kasiak takaka lah dipijak, aia taganang lah dicibuak. Janjang takanak lah batingkek, bandua tabantang alah badamiak, alah tibo di ruang tangah. Mainguang ka suok ka kida, basalam bajawek tangan. Lapiak takambang lah bakaduduak-i. Kok duduak nu lah saedaran, tagak nu lah saangkatan. Rokok bagiliang lah baisok. Siriah sakapua lah bakunyah. Dibilang makan jo minum raso lah samparono. Apun baatonyo lai, di tantangan dicaliak jauah nan bala, apun baatonyo lai di jalan kudo tarantang. Nan partamo di jalan sarak. Nan kaduo jalan adaik. Bana di jalan sarak. Alah bainyo, alah bakabua. Di adapan sasi nan barampek. Di surau bagonjong satu. Alah dipati jo doa sarato ratik sabilangan raso nan lah samparono. Kok lah arek patiang balau, lah arek patiang balau raso ndak ka taungkai lai, taungkai lai. Antah kok garak dari Allah. Bana di jalan adaik. Di adaik, adaik nan datang, adaik mananti. Dicaliak jauah nan balayangan, dicaliak ampiang nan batukikan, di adaik nan ka tangah. Mintak ditarimo jo muluik manih, jo ati nan suci. Kan baitu bana lalu no, Tuan? Iyo, bana, Tuan. Ma, Tuan. Lai. Sapanjang parundiangan Tuan nan taranta kabake ambo jo dalam adaik nan bapakai dalam cupak nan baisi. Iyolah. Tapi sungguah pun baitu, lamak siriah lega karano, lamak kato balega bunyi, nan rajo kato baiyo, nan bana kato mupakaik, ambo bawokan pulo rundiangan Tuan tu manjapuikan ka buah barino di dalam adaik, kato nan baitu, Tuan. Mulo parundiangan ambo tibo kabake intan, jauah nan bakisa ka nan ringan, barek nan bakisa ka nan ampiang, jauah nan bakisa ka nan ampiang, barek nan bakisa ka nan ringan, buwaklah parundiangan jo mupakaik dalam kosong-kosongan malingkuang tu. Oh, ambo pai jo mupakaik, Tuan mananti kali ka saba. Sakiro-kiro. Alam. Rajo Alam. Alam. Oh, Rajo Alam. Nak barundiang sapatah jo Rajo Alam. Kan mau intan? Di mana Rajo Alam? Sebelum intan ambo jawek. Begitu. Ambo bayo dulu, ambo bayo dulu intan. Oh, mananti ambo Rajo Alam. Lanjuik. Yo. Oh, tangah intan. Oh, Rajo Alam. Yo, intan. Oh, sambah manyambah kito pulang ka Allah, salawat jo salam kito pulang ka Nabi, pokoknyo tibo kabake Rajo Alam. A nan ka jadi buah parundiangan di ambo kabake Rajo Alam kini tu, panjang bakarek, singkek bapakai, singkek-singkek tibo Rajo Alam. Cak singkek. Kasingkeknyo di ambo kabake Rajo Alam kini tu, di satantangan parundiangan silang nan bapangka, karajo nan bapokok, nan tarebah ka tangah, tapacak ka muko rapek, tatumbuak ka badan diri ambo, kok di ambo sakadar kato lah bajawek, gayuang lah basambuik. Tapi nan ka buah barino nak duduak baiyo tagak baramuah jo Rajo Alam. Sampai intan? Sampai Rajo Alam. Oh, sabalum parundiangan intan ambo jawek, itu duduak di hadapan niniak mamak nan batuo, selaku angku sagalo guru, dengan maaf tu minta pado baliau. Iyolah. Oh, nyambah pado Allah, salawat kapado Nabi. Oh, parundiangan kambali ka intan. A nan jadi buah parundiangan ambo kabake intan kini tu, panjang bakarek singkek bapakai. Oh, nan ka singkek ano. Oh, manggaik parundiangan. Manggaik parundiangan, silang. Silang nan bapangka. Parundiangan silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Kabake intan. Kabake intan. Kok di intan kato lah jawab. Kok di intan kato lah jawab. Gayuang lah sambuik. Gayuang lah basambuik. Nan ka buah barino. Nan ka buah barino, duduak baiyo tagak baramuah, nyambuah ka bantuak nan ka intan. Sudah mano tibo Rajo Alam? Ma intan. Ma intan. Bawo mupakaik. Oh, sapanjang parundiangan intan nan tarantang kabake ambo, nan antaro kito bagadang, siriah nan tangah jalan. Oh, siriah nan tangah sambuik. Oh, di tantang itu, dek rajo kato mupakaik. Oh, ambo bawo kato intan tu, duduak baiyo tagak baramuah ka, oke. Sapo lalu sakajak suruik. Sabalah siko. Sabalah siko. Kali kado anak gendong sako, intan. Oh, mulo rundiangan tarantang kabake Rajo Alam, supayo biang ko ndak cabiak, gantiang ko ndak putuih. Sabuiklah kato jo mupakaik, Rajo Alam, sudah mananti ambo, Rajo Alam. Ambo kato jo mupakaik, Intan ka saba. Sakiro-kiro. Malam ni. Ya, maksudnyo. Hah? Kalinjo, kalinjo aja, no. Lah, nomor, tingga nomor HP Waki, nan anu tu. Teks, sudah teks ringan. Nomor WA dah lah, kiriman teks nan saminan tu. Nomor WA dah. Iya. Oh, nanti Rajo Alam. Jadi, sabanta ko, parundiangan Intan ambo bao lo, baiyo ka bakeh, ambo lalu saganjo suruik. Diri manta ka bakeh ambo, ambo manta sampai ka bakeh Intan. Alah kata anu. Tantangan. Tolong jo teks ko, jo. Tantangan caliak jauah balayangan, caliak dakek batukian, di adaik nan ka tangah, lagi takambang batiru. Lagi takambang nak batiru, cupak tagak nak baisi. Lagi takambang batiru. Lagi takambang batiru. Cupak tagak baisi. Cupak tagak baisi. Kandak babari, mintak palakuan, batarimo jo muluik nan manih, ati nan suci. Kandak babari, mintak palakuan, batarimo jo muluik nan manih, ati nan suci. Itu bana lah parundiangan liau. Babari. Oh, ha? Ambo anta ka Intan. Ambo anta ka Intan. Walaupun sampai Rajo Alam. Alah, Intan. Oh, jadi sabanta ko parundiangan ambo lah Rajo Alam, duo kato baiyo bana jo mupakaik kan. Kito lah. Ambo bana sampai paham syukur di baliau taranta bakeh Rajo Alam, Rajo Alam manta sampai ka bakeh ambo. Alah kato anu Rajo Alam ka bakeh ambo. Balayangan di caliak ambo. Di adaik nan ka tangah. Oh, cupak tagak baisi, lagi takambang batiru, batarimo jo muluik manih jo ati nan suci. Kan itu bana lalu no, Rajo Alam. Di mana Intan? Rajo Alam. Yo. Oh, indak lai nan dijuluak lah lareh, nan imbau lah datang, di ujuang ka baukuran paneh barasa, yang ka itu ambo mambalian ka sano, Rajo Alam. Oh, Intan mambalian ka sano. Parundiangan tu. Oh, Tuan ambo Tuan Menan. Oh, apo, Tuan? Oh, parundiangan kumbali. Oh, nan dinanti, Tuan. Oh, ma, Tuan. Ai. Jadi, sabanta ko parundiangan Tuan lah ambo bao pulo kato baiyo bana jo mupakaik ka adapan inyo mamak kito urang sapuluah sarato nan sakampuang lalu saganjo suruik. Iyolah. Ruponyo lah dapek pulo bana sapai paham syukur di baliau taranta ka bakeh ambo, ambo manta sampai ka bakeh Tuan. Alah kantano di ambo ka bakeh Tuan kini tu, tantangan di caliak jauah nan balayangan, di caliak ampiang nan batukian, di adat nan ka tangah. Oh, ragi takambang batiru, cupak tatagak baisi. Oh, batarimo jo muluik manih jo ati nan suci. Sakian parundiangan tu, bakeh. Ko lah babari baliau nan ambo anta ka bakeh Tuan Menan. Sudah sampai, Intan? Sampai, Tuan Menan. Nan sabanta ko parundiangan ambo lah Intan bao pulo baiyo jo mupakaik ka bakeh niniak mamak kito urang sapuluah sarato dunsanak salingka duduak. Lah dapek pulo bana sapai paham syukur di baliau ka manta ka bakeh Intan, di Intan manta sampai bakeh ambo. Alah kantano, di tantangan di caliak jauah balayangan, di caliak ampiang batukian, di adat susi marapulai nan ka tangah. Cupak tatagak nan ka baisi, ragi takambang ka batiru, iyo batarimo jo muluik manih nan ati nan suci. Kan baitu bana lalu, Tan? Sudah bana tibo tu, Di ma, Tan? Baik. Kandak samo buliah pintak samo balaku, ati sanang pikiran sajuak, bana parundiangan kito, Tan? Oh, kandak lah samo buliah, pintak lah samo balaku. Nambah nak, kalau kan parundiangan kito bateh. Kiro mana-mana ndak ado nan dasar cari dia. Ado.